Le ramchung ramleng in The Chin Post rak zoh tontu nu le pa hawikom dawt vialte hna nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan umnak ram kip le hmun kip cio Bawipa nih a ṭha bik in taksa thinlung thlarau damnak thluachuah in pe ko hna seh ti kha hmasa bik ah van chim ta ka duhmi si. Tutan hi Pathian in caan ṭha kan pek ṭhan i tutan ni ka chim dingmi cu CNF CNA ṭhawnternak ṭhawnnak ding caah atu hi caan ṭha bik a si. Asiloah CDF Hualngo ram, CDF Hualngo ram le hmailei a dirhmun ding hei ti bantuk te kha kan hmuh ning, kan ruah ning tete kha tutan cu podcast ka van chim lai i cu he pehtlai in a biapi bik ah cherhchan ka van lakmi cu August ni thum i CNF, CNA le CDF Hualngo ram HB, HPO karlak hnatlaknak an min an thutmi hnatlaknak an ngeihmi kha kan van zoh lai i cuticun kan hmuh ning le kan ruah ning tete kha kan van chim pah hna lai. Chinram ah hin mah le pengtlang cio ah CDF hriamtlai phu timi kan ngei hna i hi hriamtlai phu vialte hi tam deuh cu tuchin CC he ai pehtlaimi an si ti khawh a si. Hi chungah hin a hleice in CC tangah a um kan timi hna, CC ralkap kan timi hna hmanh ah hin a hleice in CNF CNA he ai naihniammi, ai pehtlaimi an um i hlat deuh in ai pehtlaimi an um ti zong kha hmuh khawh si. Tahchunhnak ah CDF Thantlang hei ti bantuk, CDF KKG hei ti bantuk, CDF Mara hei ti bantuk, cun atu CDF Hualngo ram hei ti bantuk hi CNF CNA he hi hlan zong ah naihniam tein CDF dang hna nakin CNF CNA he ai pehtlai deuhmi an si ti khawh a si i CDF Hakha cun CDF Zophei, Lautu, Zotung, Senthang hei ti bantuk le CDF dangdang hi CC ah ai pehtlaimi an si ko nain hlat deuh in ai pehtlaimi an si ti khi keimah nih ka hmuh ning kai fian ning a si. Okay, hi chungah hin CC zong ah kan theih bantuk in MDF an um, CDF Mindat an um, CDF Matupi, Kampalat, PDF Zoland, CNDF hei ti bantuk pawl an um hna tikah hin Chinram pumpi huap in CDF pawl hi zoh tikah hin keimah nih ka hmuh ning te ahcun a ṭhawng an ṭhawng ko tiah ka ruahmi asiloah an dirhmun an cawlcangh ning an rianṭuan ning zoh tikah zei kan ti la a ngan ko a ṭhawng ko tiah ruahmi pahnih ka ngei. CDF dang hi zeihmanh an si lo ka tinak kha a si hrimhrim lo. Asinain minung cu CDF cio kha dirhmun le thazaang kha i lawh thlu khawh a si lo caah keimah an cawlcangh ning le an rianṭuan ning ka hei zoh hna tikah khin hi CDF hi khi an ṭhawng deuh ko, an ngen deuh ko rua tiah ka ruahmi pahnih a um i cucu CDF Mindat le CDF Hakha hi an si. Le CDF Hakha cu kan theih bantukin tampi kan chim ti lai lo. Atu hin CDF lakah hin minung thazaang zong hriamnam thazaang zong in a ṭhawng a ṭhawng pawl khan si lai. An rianṭuan ning Hakha ka chung an cawlcangh ning hei ti bantuk le a dangdang i ral an dohnak CNA hruainak in ral an dohnak te ah an i telnak hei ti bantuk zong ah hin Hakha CDF hi upat awk a tlak ngaimi CDF pakhat an si. Cun CDF Mindat hi kan tutan pau dothlennak ah puahceh meithal puahceh meithal te he SAC a zuan hnawh hmasa bikmi meithal a puah hmasa bikmi an si i Mindat hi a hriamtlai phu CDF Mindat tin a van dir hnu zong ah hin atu zong hi minung thazaang zong in CDF dang hna nak cun an tam deuh. Cu annih khi an i biatak, an ral a ṭha. Thawngpang ka hawipa nih a ka chimh ning lebang ahcun CDF Mindat hi AA hmanh nih khin a ṭih ngai hna ti si i a ruang cu amah AA he ai pehtlaimi CB tang i CDF dang hna nak khin CDF dang hna nak khin CDF Mindat hi a ṭih deuh, a zenh deuh ti khi si. Cucaah cun tahchunhnak ah Matupi, Kanpalet hei ti bantuk ah cun CD, MDF hmunram hei ti bantuk ah AA an um nain CDF Mindat an control mi hmunram ah khan cun AA an um bak lo ti si. Hei chim duhmi cu AA zong nih khin a zoh ning khi CDF Mindat khi ai dang ngai. Le atu bantukin khi a. an thazaang, an hriamnam, i an thinlung, an lung, an ralṭhatnak zoh tikah khan te CDF Mindat le CDF Hakha he CDF tampi hna lakah hin hawi hleinak in an ṭhawng deuh ko rua, an puitling deuh ko rua ti kha keimah cu keimah khi ka hei hmuh ning si. CDF dangdang zong khi anmah le ti khawh tawk cio tein an cawlcang, rian an ṭuan i hriamtlai phu paohpaoh mipi zalonnak le luatnak ding caah ral a dohmi paohpaoh cu ahopaoh upat awk an tlak dih. Mah le pengtlang dirhmun le minung thazaang dirhmun tu in a ṭhawng deuh, a ngan deuh ti bantuk cu um phung si le. Hi chungah hin tutan ah CDF CDF hna lakah CC tang ai talmi CDF hna lakah CNA le CNA le CDF Hualngo ram hnatlaknak an van tuahmi te kha kan van zoh hna lai i mah hihi cheukhat nih cun e CNA le CDF Hualngo ram hnatlak karlak hnatlaknak khi a puang cang, hnatlaknak an tuahmi a puang cang, a lik auh cang an ti i kei cu a lik auh tiah ka ruat lo. Le hihi cu thuh ding a si lo tiah ka ruah mi cu mah hlan zong ah mu si kho seh law ral dohnak he ai pehtlai lomi cuka zawn ah ral kan doh lai, cuka zawn cu kan tuk lai, kan nam lai, minung cu zat cu kan si ral hriam cu kan si ti bantuk i ral dohnak he ai pehtlai lomi a simi paohpaoh cu hi bantuk i hriamtlai phu pakhat le pakhat karlak i hnatlaknak an ngeihmi hi cu mipi nih khin kan theih ve ding hrimhrim a si tiah ka ruah i keimah hmuh ning zong ah kan hnulei kha NUG zong an van soisel ngai i kanmah kawl NUG tang i a um lomi ramkhel thiamsang a tampi nih NUG zong kha an van soisel ngai. An soiselnak kha a phun tampi a um. Cu phun tampi chungah pakhat cu EAO pawl le PDF pawl he an karlak in hnatlaknak an tuahmi kha mipi nih kan thei bak lo ti si i kha hnatlaknak an tuahmi kha ngaingai kan ti si ahcun a ṭhami zong um kho, a ṭha lomi zong um kho. I a ṭhami si pakhat zei bantuk a si hmanh ah khan i kha bantuk hnatlaknak an tuahmi kha mipi nih kan theih kan hmuh ve tikah a ṭhami um si ahcun kan i lungsi, kan i lawm i cun kan lung a tling lo deuhmi zong ah hi kong ah hin kan ruahnak kan aw-an kha media hmang in kan ngei kho ve. Aw-an kan ngei kho ve. Kan aw-an kha san a va tlaih le tlaih lo kha cu vum ko seh law mipi nih aw-an kan neih khawh ve mi hrim kha kan di a riam, kan i lungsi. Le hi bantuk zawn ah hin kei cu mipi nih kan theih khi a herh ngai tiah ka ruahmi pakhat a si i tahchunhnak ah CB le AA karlak ah zei bantuk hnatlaknak an ngei ti cu kan chim khawh, asinain zei bantuk hnatlaknak dah an ngei? Palewa kong ah asilo ka dangdang kongkau ah zei bantuk hnatlaknak dah an ngei ti kha mipi nih kan thei ti lo. Cu tikah zei kan ti la, thil a si lo ning in a kalmi le mipi hlen kan tonnak kha tampi um kho. Cucaah cun hi bantuk atu i hnatlaknak an van tuahmi i social media ah an van tarmi te ka hmuh tik zong ah hin kei cu a likauh tiah ka ruat lo i mipi nih kan theih ding hrimhrim mi thil pakhat a si ti tu khin ka ruahmi si. Le an tlaknak kha kan van zoh hna lai. Kan van zoh hna lai i August ni thum ah nizan ah an tuahmi si caah khan mihi mah hlan thil a cangmi vialte buainak mah lam ah i kahdohnak CDF CNDF le CDF ram buainak vialte a um hnu an tuahmi si caah khan mah hlan boruak vialte zoh chih in tuaktan chih in biakhiahnak hnatlaknak an tuahmi si ti kha kan i fian a hau. Hi cu ca te kan van rel lai i dihlak kan rel lai i mah kha kan hmuh ning kha kan van chim pah lai. Hnatlaknak hi panga an ngei i hmasa ahcun Chin Amyotha U Chin Amyotha Tatmadaw CNF CNA Hualngo Ram People Organization HPO Chinland Defense Force Hualngo Ram CDF Hualngo Ram Doh-di Chinland Luamhmyo Yi နဲ့ Chinland တည်ဆောက်ရေးအတွက် ခိုင်မြဲစွာလက်တွဲဆောင်ရွက်ရန် ဤပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုဆိုင်ရာသဘောတူညီချက်ကို 2025 ခုနှစ် ဩဂုတ်လ 3 ရက်နေ့တွင် လက်မှတ်ရေးထိုးကြပါသည်။ CDF Hualngo ram le CNF CNA cu Chinram Chinram zalennak ding ca le sersiamnak ding caah a tanglei bantukin August ni thum 2025 ah khan hnatlaknak kan ngei, minthutnak kan ngei te. Pakhatnak ahcun an ṭial ning kha an min pawl kha van rel lem ti lai lo, a sau caah khan mu. CNA le CDF Hualngo ram cu Nainganyi te ramkhel pakhatnak, ramkhel pahnihnak, sityi ral lei, sipuayi chawkhel lei, hi phun thum ah hin hi phun thum ah hin kan i bawm lai. Pupawng Songyuat ciahmi hi pathum ramkhel le raldohnak lei le chawhleh chawhrawlnak lei ah sipuayi lei ah kan i bawm lai. Kan ṭuanṭi lai ti si. Pahnihnak, Rikhodar miu auhchoh i hnemh patah yue HBO tawan si tu mia di CNA ahmat le tap maha i tap maha hmuku tawan khanya mi. Rikhodar miu auhchoh i hnemh patah yue kha kha yi tap maha hmu than pung hman a si khanya mi. Tap maha hmu ne nyu hnan yue pupong song yue ya mi. Le a fiangmi cu Rikhodar khua Rikhodar khua uknak hruainak kongkau ah hin CNA nih kan uk lai, kan duh paoh in kan tuah lai ti kha a si lo i HBO CDF ram nih an uk lai nain cu an uknak konglam cu amah ram chung ummi CNA Brigade 4 i vai ah commander sinah khan Mutamaha hmu sinah khan nan chim lai, chimfiannak kha nan tuah peng lai ti kha a si ko. Cun mah ṭamaha mu he cun i bawm in uknak kha an kalpi lai ti kha a si. Cun pathumnak ah CDF Khualngo ram DCNA i a ming pe kot ke hmu au dun shi di. Mah hihi a biapi ngai. Mah hi tutan ah hin ka chim duh taktak mi cu si. CDF Hualngo ram di CNA a ming pe kot ke hmu au dun shi di CNA di CDF Hualngo ram tu ta iji atuat tat nain te hmia pu song yot ya mi. Ka chim duh mi taktak a si caah khan mu a donghnak ah ka van chim te lai mah kha cu kan um rih seh law. Palinak ah CNF CNA di India Myanmar a hmat hnih kong tuai yi lan cawng ku tawan yu song ya mi. Mah hihi a biapi ngaingai mi a si i CNO CNDF zong nih mah lancawng mah lampi he an mit a thit bikmi kha a si. Le mah lampi Kawlram le India te pehtlaihnak lampi a pahnihnak a simi hi Rih le Rih lampi kha CNF CNA nih khan an control lai, an tlaih lai ti kha si. A panganak lohngan lohngan saya Pupong Song Yi atuat Rih Khuadar Myo Dun Chin Amyota Tat Ui Sasayi Yung atuat Aso Aung Sipuayi Yung atuat a chiat a chia chia dih me ne ya Chin Amyota Tamaro atuat le Chin Yi Chong Tamhai Yi Kai Sa Mya Hne Pata Yue Salet Song Yot Yan Tabo Tu Salet Soi Nui Song Yot Yan Tabo Tu di. Okay, hika zawn ah hin thil pathum a ummi cu pakhatnak ah Rihkhawdar ah khan CNF CNA i pehtlaihnak zung pehtlaihnak zung caah inn le lo kongkau pahnihnak ah i chawleh chawhrawlnak tu kha Kawlram he India le Kawlram ramri si caah khan mu mah ramri i chawleh chawhrawlnak nesat kung tuai i caah khan inn ke o hmunhma kan ti la cu a biapitnak a remcanak hmunhma kongkau cun CNA caah training training sianginn raldoh cawnnak sianginn kan ti la cu Lechin Yi Chong ti kha si i mah caah khan hmunhma pawl kha mah kong pawl kha cu a hnu deuh ah ceihkhan ṭhan dingin hnatlaknak kan ngei e an ti. I an hnatlaknak hi deng ti la a ṭha ngai. A van fiang ngai cun hika hin ho pawl nih dah min an thut kan ti si ahcun CNF CNA lei in ramkulh cung a si i Letṭhoh a ṭuiṭhuai a dun yi hmu tit Chinmi ta tat u cun Pu Ṭhet Ṭhet ni Letṭhoh a ṭuiṭhuai a dun yi hmu hnit Chinmi ta tat u cun Brigadier Ngun Hlei Thang ti si sit u si choh Chinmi ta tat u ti si i vei lei ah CDF Hualngo ram lei hin Jacob V Zoma du okatha tit CDF Hualngo ram People Organization cun pahnihnak a si Lian Kunga Dutea okatha hnit Hualngo ram People's Organization si cun Lal a min khi ka van i fiang ti lo kha min a thumi kha cu mah kha va si ko hna seh law cun hika ah pathumnak zawn te i kan van relmi kha tutan cu biatak tein kan van chim duhmi si lai. Le hihi hnatlaknak an tuahmi hi zei ruang thla hi hnatlaknak hi a chuah timi kha thil cu a ruang kha mu a ruang kha hihi a bek ruang kha zeidah si timi kha a theih a hau. Tutan ah hin hi hnatlaknak bantuk a van chuahnak a bek ruang hi a zapi te cun zei kan chim awk a ṭha lai lo nain hitin thawngpang le bia ka theih ning ahcun tutan ni CNF CNA le CNO CNDF karlak remdaihnak kongkau he pehtlai in CNDF lei nih hin an chim peng Mizoram cozah sinah an chim pengmi cu CDF Hualngo ram an um chung paoh cu hnatlaknak kan tuah kho lo, kan dai lai lo hei ti bantuk an chim peng ti si. E cucaah cun CNA caah hin zei kan ti lai CDF Hualngo ram khi a himnak ding caah asiloah a dir khawh pengnak ding caah khin CNA CNA nih khin a dirkamh a um hnawh khi a hau. Khikhi lo ah khan cun tahchunhnak ah khin CNF CNA khi ka khin va chuak hna sehlaw va chuak hna sehlaw cu CNO CNDF amah lawng si lawng an hawi le he mu CDF Hualngo ram kha hnahnawhnak an pek lengmang hna ding khi asi asi ti khi keimah ka hmuh ning atu i an bia um kal ding ah mu an bia um kal ning khi ka hmuh ning le kai fian ning a si i le cu ruangah cun CNF CNA nih hin CDF Hualngo ram khi hnu chit awk ṭha lo fawinak cun amah a lawng chiahtak awk a ṭha lo. Cucaah dirkamh peng um hnawh peng hau. Cun a biapi bikin Kawlram le India karlak pehtlaihnak pehtlaihnak lampi umnak zong a si caah khin khika cu mah hlan tein hmunhma an rak chiah cangmi si i thlah awk a ṭha lomi hmunhma pakhat si. Cucu Falam peng a si ruangah si loin khoika hmun paoh ah va siseh law khi thlah awk a ṭha lomi thil a si mu. Falam peng si ruang khan ka thi ka ti duhnak si lo. Mah kha thil um ning a si i cun si si deuh Hualngo ram hi kan zoh tikah e ramleng zong ah an um len ve ko nain mi tam an si lo. Ramchung zong ah ramchung zong ah khin an um len ve ko nain CDF dang hna bantukin mi tampi an si lo, thazaang a ṭhawngmi an si lo. CNF CNA dirkamhnak siloah umpinak tan loin sau a dir kho ding le a um kho ding an si lo. Cucaah cun a thok te khan a thok tein CNF CNA he pehtlaihnak an rak ngei i CC he khan pehtlaihnak ṭha tein an rak ngeihmi a si. Cu an hruaitu hna nih hmailei ah hiti hin kanmah lawng kan um si ahcun hmailei cu bantuk kha bantuk kan tong kho timi kha an hruaitu hna nih khan an rak hmuh cia caah an rak tuaktan khawh cia caah khan CNF CNA sinah khan kannih cu nanmah tangte ah ṭha tein kal lai, nanmah he rian kan ṭuanṭi lai tiah za ah za an rak i apnak kan ti lai, an rak i peknak kha si. Le atu dirhmun i van zoh usih law, atu dirhmun i si, CDF Khualngo ram dirhmun khi CNO nih khati i a kah hnu, CNF nih a kah hnu le an vaivuanh hnu ah khan an thilri tampi a rawkralmi a um, a thilri tampi an sunghmi a um. Hriamnam le a zei dangdang cu um ko rih hmanh sehlaw minung nih kan herhmi thilri, minung kan caah um lo awk a si kho lomi kan herhmi thilri tete hmanh kha van zalhnak ding ca hmanh tingthawng tampi a dih dingmi dirhmun si. A foinak kan chim si ahcun anmah lawng van i sersiamnak ding ah khan a fawi lo. A fawimi thil si lo. Ralkap pakhat hi voikhat ral a sungh cang hnu ahcun i sersiam ṭhan timi hi a fawi bak lo. Kannih lebang cu mah tein tangka laknak ram chungah tampi kan neih lo tikah tam deuh ramleng lei in dirkamh le kuat cio si tikah han ralkap pakhat nih a sungh cang hnu hnu ahcun i sersiam ding fawi ti lo. Cucaah cun si atu lio hi kan ṭan khawh thazaang kan chuah khawh si ahcun CNF CNA caah biatak tein ṭhancho ṭhancho khawhnak lam caan ṭha a um lio si. I cucu zei ruang dah ka chim duh si ahcun CDF Khualngo ram hi mah hlan ah anmah tein kan si kho lai an ti caah CNF CNA tangah hin biatak tein an rak um cang, khua an sa cang i atu dirhmun a chia bikmi dirhmun an van ton hnu zong ah an bochanmi le an kha huh in a huhphengtu hna, a kil a kilvengtu, a kilkamhtu hna cu CNA thotho kha a si. Mah hlan zong ah hin anmah lawng an um si ah khan cun zeipipa anmah ca van i sersiam ṭhan ding kha a har tuk. An i sersiam ṭhan lan hmanh ah dang a dangdang nih van nam ṭhan khawhmi dirhmun kha an si caah i keimah nih hitihin siseh law tiah saduh ka thahmi mu pumpak saduh thah le ruahnak sawsawh khi si. Cucu zeidah si ti si ahcun ziah CDF Hualngo ram ti hin an hei an hei um um theng hi a herh ti maw ti kha ka ruat. A ruang cu hika pathumnak khan van zoh u law CDF Hualngo ram cu CN CDF Hualngo ram di CNA i kuat aming pe kuat ke hmu au dun si di. CDF Hualngo ram cu CNA i control nak tang comment nak tang ah a um ti kha a si cang ko caah khin CDF Hualngo ram khi um har theng tim he maw kha khi CNA CNA i ti lawlaw hna sehlaw CNA kha cu CNA tu cu tahchunhnak CNA battalion a Hualngo battalion hei ti bantuk in hei ti hna sehlaw CDF Hualngo ram ti khan um ti lo khan a ka i CN CNF CNA Brigade 4 tang ah khan mu mah khin battalion pakhat in hei um hna sehlaw cucu anmah le an hmunram uknak le kilvennak security caah khan cun anmah thotho kha ṭuanvo a latu ding le a cawlcangtu ding kha an si thotho ko i cucaah cun khekhi a si khawh ahcun keimah ka duhnak cu sawh a si i CDF Khualngo ram ti khin hei um lem lo khin CNA battalion pakhat tu khin hei um hna sehlaw cucu an caah khin a ṭha ko hnga lo maw, a ṭha bik ko hnga lo maw ti khan ka ruahmi si. Hmailei ahcun a si zong a si khomi a si mu. A ruang cu hriamtlai hriamtlai phu timi hi saupi dir awk a har ngaingai. A har tuk. Tu dothlennak a si lio caah han ramleng mipi nih a si khawh chung kan zuam cio hna i cucaah CDF cheukhat khi an dir khawh menmi si. Hmailei caan saupi caah hin a si a har ngaingai dir peng ding hi. Tahchunhnak ah CNF CNA bantuk National Army si khawhnak ding hna khan cun a fawi bak lomi si. A fawi bak lomi thil a si caah hin CDF Khualngo ram zong khi mah tikhin va dir peng hna sehlaw zeitiang dah an dir khawh lai? Saupi an dir lo kho men. Cu nak chak khin atu ban atu ban ka chim bantuk khan CNF CNA tangah battalion pakhat law khan um lawlaw hna sehlaw an hmun an ram cu HPO nih uknak kha a ser ko lai. Cun ralkap lei tiah le mah brigade CNA brigade tang i a ummi Hualngo ram battalion nih khan ṭuanvo kha an va lak ding ṭhiam kha a si ko caah mah cu anmah an fehfuannak ding ca le anmah an himnak ding caah mah kha a ṭha deuh hnga lo maw ti kha keimah ka ruahmi mu keimah ka saduhthah si kho selaw tiah ka ruahmi cu cucu a si. Cucun ramleng ummi hna zong biatak tein thazaang kan chuah kan i zuam si ahcun mah dirhmun kha zei kan ti la sinip sin i ca hin mu ṭhawn na ṭhawnnak ding caah caan ṭha ngaingai si ti kha tutan kan tonmi thil nih hin a langhter tiah ka ruah. Cun Hualngo ram nih khat khan an ti khawh si ahcun tahchunhnak CDF Mara nih a rauh hlan ah a zulh khawhmi si. A rauh hlan ah a zulh khawh lai. Cun CDF KKG, CDF Thantlang an zul thluahmah lai. An zul thluahmah lai i a her deuh dingmi cu CDF Hakha, CDF Zophei le CDF Senthang Lautu hei ti bantuk pawl hna khi cu a rauh zong a rau deuh kho men. A ruang cu atu kha ramleng lei ah dirkamhtu an um cio ca an ṭhawn cio ca khan mu. Asinain mah zong khi CDF Hakha Zophei zong si ah hmailei ah zeidah lawh te lai. Atu bantuk mipi nih tangka an thawh kho peng lo kho men. Te hmailei ah cun khi dusa dusa tein CNA zong ah khin dusa dusa te i thlen khawh i thlen khawhmi dirhmun khi si i tutan hi keimah ka duh ning cun CDF Hualngo ram nih hin hmai van san ha sehlaw CDF Mara nih van zul hna sehlaw CDF Thantlang KKG nih van zul hna sehlaw khata khan ramleng mipi zong thazaang kan chuah chin ahcun kha dirhmun kha a phan lai lo ti khawh si lo a phan lai lo ti khawh a si lo i cu hi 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 da kan tila CNF CNA hi Hakha Thantlang ta kanmah ta a si tiah kan ti lo bu in Hakha Thantlang ta paih si ko cu ti hi a chimrelmi tampi an um tikah thazaang a chuah deuh ding cu kanmah thatho kha kan si. Hakha Thantlang peng pawl kha mu kanmah thatho kan si i biatak tein thazaang kan chuah khawh si ahcun tu nakin CNF CNA ca ṭhawnnak ding ṭhanchonak ding caah lam tampi a awng ti kha hika zawn ah hin a fiangmi le ai van hmuh khawhmi kha a si. E cun zeitindah van ti rih kan ti si ahcun CDF kha CNAD CDF Hualngo Hualngo ram tu ta yi a tat nain te hmiah pantu song ye mi kha CDF Hualngo ram a ṭhawnnak ding ca zong ah CNA nih a bawmh lai ti si caw. Khatin ah khan atu ka van ti bantuk khan bawmh ding tho dirkamh ding thatho a si ko caah tu ka van ti bantuk khan CNA Brigade 4 tangah battalion pakhat in um lawlaw hna sehlaw cucu anmah ca zeitluk in dah a ṭhat. Mu a sual anmah ca khan an sunghnak pakhat hmanh kha um lo. An sunghnak pakhat hmanh kha um lo i anmah ca zeitluk in dah an ṭhat. CNF CNA ca zongah zeitluk in dah a ṭhat. Mu i kha kha keimah ka hmuh ning le ka ruah ning cu si. Le tutan cu alikau alikau an van timi hi mah hlan bantuk i ralkap he hnatlaknak an tuah cu kha bang an ti tuah chommi cu a si lo. A dik taktak mi si ko mu, a dik taktak mi si i cu a dik taktak mi tu cu kei cu thil ṭha ngai si tiah ka ruah. Thil ṭha ngai si tiah ka ruah mi si i kai lawm ngai hi hnatlaknak an van tuah khawh i an van tuah mi kan theih khawh kan hmuh khawh ve hi kei cu kai lungsi ngai mi si. Cun pakhat te tutan ah ka si har mi van peh ka duh mi cu Chinland Council nih hin Chinland Council nih hin constitution an tuah tikah a ngai kan ti si ahcun Chinland Council nakin tu phunghrampi constitution kha um hmasa caw khi constitution um hnu ah Chinland Council kha van dirhmi kha si constitution ning kha van dirhmi kha a si i Chinland Council nih a kalpimi data policy Myone ku myone myu khi peng pakua lawng si loin peng tampi um myone tampi um zongah a ṭha ko timi policy kha a ngaingai kan ti si ahcun CC nih CC nih mah tihin siseh tihin siseh tiah a tuahmi policy a si lo cu ṭha tein van zoh hmanh u law CDF Kawlngaw ram nih kannih cu mah tihin um kan duh tiah an chuahpi. CDF Mara an chuahpi, Zophei an chuahpi. Kha an chuahpimi kha okay, naman an duhmi si ahcun mah te ding kan kal lai an ti. Hei tuah kolo Mindat Matupi, Mindat Matupi nih an chuahpi lo i an chuahpi lo i ngai ngai ka ti si cun Mindat le Matupi kha CC nih kha tin policy kan kalpi mi si hi nan nih zong hi i ṭhen ve u, a dang tein um ve u ti kha va ti ding kha um lo. Ti awk zong kha ṭha lo, ti phung zong kha a si lo. Cucaah mah policy kha CC nih cunglei in tikhin a hong luangmi mah tihin nan kal cio lai, nan tuah cio lai, nanmah dang cio nan um cio lai ti ah cunglei in a hong luangmi kha a si policy kha si loin tanglei nih kannih cu tihin um kan duh, tihin si kan duh tiah cunglei tanglei in a hong kaimi policy kha a si ti kha mipi nih khan kan a fian ding si. I kha bantuk i a dang tein um a duh lomi pengtlang tahchunhnak ah atu ah ka chim ban Mindat Mindat te hna Matupi te hna i ṭhen hau lo i ṭhen lo anmah ning te khan an anmah nih hmun khat te ah um an duh ko si ah khan cun anmah ning te khan an kal ko lai. Maka CC nih khan nanmah ning tein kal hrim hlah u nan ṭhen ve hau kan ṭhen cia hui ti kha CC nih tinak nawl a ngei lo. Asinain khatlei kam ahcun peng pakhat ah ṭhen a duhmi an um, Thantlang peng an um, Hakha peng an um, Falam peng an um, Tidim peng ah Tidim peng sorry ah an um tikah kha ai ṭhenmi pawl zong kha an nih cu baya hiti ṭhen hi a ṭha lo hmunkhat te um ko ti kha CC nih tinak nawl a ngei fawn lo. Anmah mipi duhnak kha a si i mah khan policy kha a kalmi si. I Tidim tu hna cu phundang deuh a si men lai i PDA nih zei bantuk dah an khel timi kha a fiang tein kan thei lo nain annih cu CNF CNA he ai pehtlaimi an si i tidi PDA nih Tidim peng chungah kanmah tein um kan duh ti kha tu tiang an chimmi cu um lem lo. Ei chim duhmi cu mah khakha hi policy hi cunglei in a luangmi policy si lo i tanglei in a kaimi policy si ti khi mipi nih khin kan i fiang lo ngai tiah ka ruahmi si. Le cucu tutan ahcun ka van chim duhmi ka phawt cu siseh law CNF CNA caah ṭhanchonak ding hi ca caan ṭha ngai pakhat a si i mipi zong kan i zuam a si ahcun atu CNF CNA a ṭhawng chinchin lai. CDF Hualngo ram zong nih khua fak piin an ruah lai i atu nakin an himnak deuh ding an ṭhawn deuhnak ding a si ahcun ka chimmi bantuk dirhmun zong kha hmailei ahcun a phan khomi dirhmun a si. CDF Hualngo ram nih an an thok si ahcun a dangdang CDF Mara, CDF KKG Thantlang dangdang te zong kha duhsah tein a van ra kho ciomi dirhmun an si ti khi keimah nih khin atu lio thil cangmi sining zohchih in ka hmuh ning le ka ruah ning si. Okay, mah vial cu tutan cu kan chim khawhmi siseh video dang na tong ṭhan te hna lai. Ka chimmi chungah na hmuh ning, na ruah ning comment ah khan zalong tein ṭial khawh le chim khawh langhter khawh si ti kha a donghnak bik ah van chim ka duhmi si. Ramchung ram le ummi nulepa hawikom nan dihlak cungah kai lawm. Ka video a dihlak a rak zohmi nan dihlak cung kai lawm. Video dang ah kan dihlak ton ṭhan khawh kan i zuam hna lai.